Мэҥэ Хаҥалас улууһун Наахара нэһилиэгэр биир кэтэһиилээх уонна дьоһун түгэн күн үүннэ. Наахара эҥэр сытар үс нэһилиэгэ хабан үлэлиир Наахаратааҕы учаастактааҕы балыыһа саҥа дьиэтэ тутуута түмүктэммитин үөрүүлээх сиэрэ-туома ыытылынна. Наахаратааҕы учаастактааҕы балыыһа балтараа тыһыынча нэһилиэнньэни көрөр түөрт учаастактаах медицина тэрилтэтэ буолар. Учаастактар фельдшерскай, акушерскай пууннаахтар. Чыамайыкы 75, Тиэлиги Хүрбэ 5, Бырама 16 километр тэйиччи сиргэ сыталлар. Наахара балыыһата суол баарыгар учаастактарыгар ыйга иккилиитэ-үстүүтэ айаннаан, нэһилиэнньэни көрөр-сэрэтэр үлэнэн хабар. Балыыһа уон куойкалаах сытар стационара 1998 сыллаахха Куталаах диэн сиртэн көһөрүллэн аҕалыллыбыт түөрт квартиралаах дьиэҕэ үлэлээн кэлбитэ. Онтон 2011 сыллаахтан тутуута түмүктэммэккэ турбут таас баанньык дьиэтэ улуустааҕы киин балыыһаҕа бэриллэн, быйылгы дьылга доруобуйа харыстабылын министерствотыттан капитальнай өрөмүөҥҥэ үп көрүллэн, пристрой тутуллан реконструкция үлэтэ ыытылынна. Онтон нэһилиэк олохтоохторо эрдэттэн үгүс элбэх акциялары, субуотунньуктары тэрийэн, үлэнэн, матырыйаалынан да көмөлөһөн бу балыыһа тутуута түмүктэнэригэр сүрүн күүс буоллулар. Таас сваята үчүгэй үөрэтиллибитэ. Биһиэхэ олор маннык объектар билинти балыктаахха үлэлии турар. Офис врача общей практики диэн. Оны ламтука барым мен. Өр кэмҥэ эҥкилэ суох үлэлээбит дьоннортон биирдэстэрэ Лидия Ефремовна Ефремова Наахара балыыһатын кылаабынай бырааһынан 1975 сылтан 2005 сылга диэри үлэлээн, балыыһа материальнай-техническэй базата сайдарыгар бары кыаҕын биэрбитэ, хара маҥнайгыттан кини салайар коллектива улууска бастыҥ үлэлээҕинэн биллэрэ. Үйэбэр Баҕара, баҕара санаабыт баҕам туолла. Ыччаттарга туох да бэртээхэй дворец тутулунна. Барыта санитарнай өттүнэн эппиэттиир кабинеттар, эппиэттиир дьиэ-уот. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн этиинэн сиэттэрэн, Наахаралар быйыл балыыһаларын үлэҕэ киллэрдилэр, онтон уочаракка кулууп дьиэтин тутан түмүктүүр баҕа санаа баар. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.